le tua tokutasi ko iai, le tua tamara ma le ngana ko ia. Esi le fia e whamoe le yaso, ni tai au o mātou le fia, papenao ni mātou au wai whatasi, si atu le viina o le whamoe ma le whanau tala e lau o fio, ono le nei whamoe o whatou ni ina ni lamia. Au lei o te ina le nei ni pine, o mātou u whane moni mawina, mātou tala lawa i loro ngana ko ia. Ina ia fio mai le nei, au li tia le nei whanau moi. Nei o mātou a mata i nā fio, whaai ui nā fio, sāna whasilisili nā i pēr li ina nā fio. Ono Yesu. Amen. O sa tina e lava. E tōtasi, e whalapa tonga, e nungu, ia o koe katoa ona nei. I tau ama whawai me mo i le tua. Ona o whawai papa leo o tātou tunu. Whawai o tātou ngā roi mo tātou tunu. E whawai me o mo i le tua. Rara koe leo le maria, ni ngā rena whakte tele, no sunga le pule, whapai koe le haini whai aroma. E se tātou polisi, e nisko te whono, tula ngā tofu uma. O tātou komiti whakau whakatai mo nei ngā rena. O mā fuho e manuia. Ia nga sa amata i le tua. Pamamia ko le tua ia leo ma koe na ia le yaso me le tātou papatia e lofa malana le tua le yaso ia ono no foringa au le vai au le tua au le koe mea whai mo tātou ia ma san pamamia me pēr ia ma whakoko tālo tātou ka māpe whi au ia san pamamia me ngā rena ia o ngā mo waro whanau alo tātou tunu ia pamamia le tua tātou ngā rena. Ia mai tātou pasapasere nā. Nganga pa i ai, lo mātou whasosoan sili, whio mai ai le mea nei, tau wali i tia, lo mātou whamoe moe nei. Tāpa sāina, ina i sao mauli mai iu i le manuia. Whasili nai pēr vi ingo lau whio. Ono Yesu ua mātou tatalo atuai nei. Amene. Nei mawhauwhaunga, whaaleanganga, e lima taitai nai, tātou ne nei tai au, ai meise o le whamoe moe. O le tusi, mo mai leaile, tusi whaitau aso, le nei aso, tusi e Jeremia ilo na mata upu e tolu sfulmatas, a le whai upu mua e whangata mai, e le whai upu e sifuru maritolu. A le au whai taua, nā ori nai whai upu. Whaafonga maia, ia whionga pa ia le tātou atua. Na whaari mai le li ia te au, ana mua, ua whapea mai, o le alofa e whaavavau, o alofa atuai ia te oe. O le mea lea ua o whafua loa i nai lo ua lofa ia te oe. Le tau pō ue, isa rā e lue, o te toe a tia e ia te oe, o nā tia e ai lea o oe. The Lord appeared to us in the past, saying, I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with unfailing kindness. I will build you up again, and you, Virgin Israel, will be rebuilt. Jeremiah chapter 31, verses 3 and 4. Le manatu o tu o le nei aso e tu sai ma le whaasinonga le tu whaitau aso. Whaamoe moenga mo le lumanai. Whaamoe moenga mo le lumanai. The theme for today, according to the IBRA, Hope for the Future. The book of Jeremiah is perhaps one of the saddest books in the Bible. It was written during the most difficult period in the history of Israel, when corruption was rife and sin abound.
Jeremiah grew up during this dark time and knew the consequences. And so he gave a horrific yet realistic forecast for Israel. This once great nation, once admired by the world, was heading for disaster. And so throughout Jeremiah's ministry, he spoke without fear, with honesty and truth about the fate of his beloved nation, the nation that will soon be destroyed and its people dispersed. Its city, Jerusalem, will burn and reduced to dust and rubble. But in the midst of Jeremiah's gloomy prediction of Israel is this glimpse of hope, is this light at the end of a long, dark tunnel. And so we hear these most uplifting words: I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with unfailing kindness. I will build you up again, and you, virgin Israel, will be rebuilt. Jeremiah's message is, despite adversity, there is always hope, hope for the future, as God assured them he had loved them before. He will love them again. O le alofa e whaavavau, ua o alofa atua ia te oe. O le mea lea ua o whafua loa i nai la o alofa ia te oe. Le taupo ue i sa rā e lue. O te toe ati ae ia te oe. O nā ati ae nai ai lea o oe. Upu ia le lii. Na tauwala mai a Yeremia molo na nuu o Israelu. Upu o le whaamoe moe, words of hope. Tusa po lea le pōngisa, ma le roloto ti ngā e o i le tangata, e iai lava le whaamoe moe. E whāto i la loina Israelu, e liu efu Jerusalema, ai to e whātu wina e le atua i la tau i le lumanai. Tā ua le whaamanatu lea, mō i tātou, mō sosetas, mō oe le tama ma le teine a onga. E iai le whaamoe moe o le atua mō oe i le lumanai. Tā ua foi le neife au, mō le whaamoe moe o le nei aso, o le whaapa iahina, o le nei whale tele ma le māta ngō fie. Au tātou whaau au ina ai, le whaamanatuina o le se lautau sanga o le nei a onga. Le aso sifulu lua o iuni, a feiva se lau lua sifulu ma le wha, na whaatuina ai, i le whale a folau tele, e tū tasi lava, na a mataina ai, e tama a onga e toa lua sifulu ma le wha. Se a matanga i titi, a o le nei ua tupu maola le miti. E le o le alofa whaavavau e lea o le atua. Ua alofa i nai avele. E le o le alofa e lea o le atua to ala whaautama. E pei o le autu o le nei aso. Lea ua tupu tā lau. Ua ulu ola avele. O ana tama whanau. Ua tala lo na ngafa. Ua manuia ai a inga. Nuu, le atu nuu, ma le Pasifika. Ia vi ia le atua. Ia pa ia le nei fale, ma ia pa ia lona anu fane. Ia o ngā e atia e ai, wha moe moenga, mōni lumanai manuia, o wha nau lalo vaoa ia. Whai mai whetalai ngā le atua, o le alofa e whaavavau. Ua ou alofa atua ia te oe. O le mea lea, ua ou whaafua loi nai lo ua lofa ia te oe. Le taupo ue, isara e lue, ou te ati ae ia te oe. O nāti nā e ai lea o oe. Ono Yesu. Amen. O le so
O le whangafue a fue loloa o Samoa. O le aso e futi ngā manula. O le aso e manatuai le lofisao Salamasina. Na tala ai le moana le efu o le to'o waloloma i nei le tai o tumua ai tala matalotoa le tai o tikilau. O le so ua mua atu ua mua mai. O solo le tini ma ua tau o le ai pe o le whaiwai whonga vai. O le wha moe moe o tau nuu o le la au o le soifua lea. Ua tau tala i ai le puanga ngana ina ua longo le nai atea ai whaafafonga le nai ama. Ua lao i fale le tamaitai sa fata ai tala leo malie le sao tamaitai a le afioga i le sao pāpā ia matautia. O nau manatu lea o mamalu o Samoa ua tapu silia pe o le maotau tuala i malaiola manafuanga e leto e au whangaina wa ua toto ai o se ala uo. O avele o le mea alofa le atua. O le mea alofa lea le atua mo Samoa le Pasifika ma le Kelope. A fua i le ruai fōfuanga sā whātātia i ne tasi iwa se lau 2 ma le tolu. E whaatoa le whanua le nei mo se maumanga se tulou. E tausi ai le aonga no futu mau i marifa. Peita i ane ua sui le whaatoa mo se maumanga ai ua vea ma se no fuanga mo se aonga ale malo. E ofo lava le loto i le tō whaasua malama o le atua. O le tō whāna ala mai i le taitai o le se lau tausanga taruai ai whaatau nuu e ni tama onga loto fina finau. Whai mai o a vele na amata i tama onga i 2 Na filifilia e amata le aonga i nei. Tā pena mo le aoina mo le whiau o le poto whaasala lau. A lea o sa woolo na sao, o pai fale ula lana tautua, e pei o na iai li tai au nei. O le whailonga lea o le alofa malosi o le tua, ma le whaataua o silisili ia avele, a wai tuudoloa lona o ngā. O malanga ubi whapenei, e pei o le malanga avele, e aua na mafuri le whanga, a ua tuudoloa na pō. E langi soifua le mau pe ato manatu i lau tala whasolipito avele, e le i whai mo fie, e matua le whai mo fie lava. Whai mai na iai teimina te vai tama mai le aonga. Ina ua le ngā whātia le mamafa o ngā ruenga, ai uti tau mafa ma le anga whale sa nuno fuai. Tau le nā te waanga na whānau ai atina i le lei, ai meise o le toi fausia o whale le lei. Sa iai teimi na tāpuri ai le aonga, ono whawhita auli na o i ai le vānulofo. Au le nā tāpuria, na to uru ai lau mea vale o le whaatamala, ai te tongo mai ai moe fou, ma lau le lei, o se amatanga fou. O ia whatia i tele, e le i buu titi, ai le whaamarianga, ma matati au sia, i so se tafa. Na ui le whaingata, ai o loo mamau lava whausanga, o loo whaasau, e le i nape ai lo wati po niu. A lea, e tau asuasu lava le whaamanatunga, o loo se lau tausanga, pai on tapisa nei. O e au sia matati ai ta'alonga ma o onga. O sama loa lau pua tau nofo ia Samoa ma le Kelope. I tafo le tala le lei, i whai ngā mālo ma upu whai. Ma tanga luenga ma pisinisi tu mooti, a inga ma whai ngā nuu o whae aina.
Ua o lava le nanamu o lau sua vai fue o lau tau tuatoa. A sila I suinga matongo fia o nei aso, e ofo lava le loto, o la le lei o fale aonga, ua pei o se malaiva lele lo ua wala. O lo fale Samoa tu matila, pei o se tausala le ila, le po na ua sui, fa laise e fetu o le langi lo na la le lei. A o lea foi o tatou poto mai le so, e whaau fale le nei mota, ua o se tau lea o sama lona malo fie, ua saunia mo lona ulu falenga, I lona whaiva tautua whaau wau. E tāpena ai isi ao tai o le malo, e tāpena ai isi minista o isi whaipule. E tāpena ai isi pule a onga, tusi pa ia ma isi whaife au ma whaletua. E tāpena ai fo isi lo ia ma isi whaiaonga. E tāpena ai isi fo mai ma ave wa lele. E tāpena ai isi pule sili ma sui ofisa sili. E tāpena ai isi whai pisnisi ma isi matai tausi aiga le lei. Awa ili ma fesili pe whape fea on tutupu o nei mea. O na o tātou tau lai lea I le moni o le au o le nei aso. Atua to ala whaau tama. O lau ngafa, o le au afa na tō mai le tua, na wha maite mai lana tō wha I le salautau sanga ua mawai. Na filifili ai tamatotoa, ma fina finau sa ili malo e luas fulma le wha. O le tō wha manino e unu ngafa ai le tua. A lea wa usu ngafa, tala ngafa, mata ngafa ai tu e fio Samoa ma le larulangi. O lea tua e tō tasi, o ia lava o le tō ala wha au tama, e manuia, po sila sa angai le so. O le wha au pea o lo ngafa sa ili malo a vele, o lea tua e tō ala wha au tama. E whaafitai I le tausi whengainga o le ampasa ma le malo Iapani, pe ona iai la tātou whainga paanga, o lea lava ua whaawau, ma ua topule, o whai lava lea maala o le whaataunuina, o le tō whaalofa o le atua, e le ngata ia a vele a o Samoa. E whaafitai a fōi le fioga I tamaitai Balemia ma le whainga malo, ono le maau whaau pea o a onga uma o Samoa o lo manuia atuai fōi maa vele. Whaftai atu I le taitai whono na o fioga le rifai pule, tangaloa tele papali I pasipoloa, ma le laulau a whono le polisi. E whaamalo atu le mamalu o matua I ona tupu ma ona e. E whaamalo atu I lau sunga le urua onga, pule lua ma le ainga whaia onga, whapea tama ma teine o le pua tau nofo. Ma lo loto tele I le li, whaafitai mo le nei ngā luengi tele, ua pati ta oto I le so. E whaafitai atu I suli ma whioi o avele, sa angana lei mai futonu le whoai I le polisi. E le ngata I lea, a urua onga maisi o lau mua la angana lei mai. O whawhea ngainga ma Ekalesia ma Samoa atoa sa tali manao. I le whaasau ma le whaalo a vele au sa ili le nei se leni mo le nei ngā duenga. E tele lava ma fuanga I whaiai o na toloia ngā duenga le lei whape nei. A wafo I whaingatā o na tū whaatasi di whina ngalo se tele. A o le tino mai o le nei malu matangofie. O le langi soifua lea o le atua to ala whaau tama. Wana le tu lafo ia o le tangata whaatotua ngā lulue. O lea o tu le whaila, le mila ma le ala. O le mole mau o lea,
o le atua to ala whautama, o lea fōi o whaile nei ngā ruenga, ma whaau au sili I so se tangata whaatuatua. A le ati dae, e lea li I le whale e ngā ruru e fua, ai le leo leo e le li I le ai e mata ala fua. O le atua, o le matua o whaiva poto, a sa iri iai ba le wha maoni, ma whaatanga o ia e pule mai, e mau o tātou whaiva. O so se ele lava e le ulu ai le upo le li, e ola lau siusi ma matala matango fia o na lau whanua, e manu ia fo I e ngā lulu ai, e pei o na iai le neita e au I lona matango fia. O lea o te pai ula, tango I ula, o futi manu ula le so, o titi manu, o lava manu. A vele, ia whaau au pea o na esa ili le li, malauta le tonu o ia lava o le atua to ala whaau tama. Ia tausi le lei le nei mea alofa taua, a wā e le tau ngō fie, e le whai ngō fie fōi o na tāpena. Ia whai pea le nei ele manei atu whalenga, ma matawai manino, e utu vai ai tupulanga o Samoa, e a ngaia whale upolu. O mānaia le awaso o le maota, o se a wā e moe lili. O mānaia whau o le maota, o se sila a le whaauru. O mānaia le taututupu, wō ni a whalio o le māsina. O mānaia le atua o le maota, o se soa e tai. O mānaia tulutulu o le maota, o se ati. Ai nei whai mapona, lo tātou whao le viinga. A ia matua tuu le li, o ia lava o le atua, to ala whao tama. O matango fie le bio, o le tia o, a mānaia le so. Ia se safe pea u, ma sa ngai ai o le tai. Ia punitia vai alia, ai su ea pea vai ola. Nga ia fotulupe pea nukule, nga ia sana wha manuia mai le tua ia avele, malona wha moe le so, manuia ma ia soifua. It is with great honor and pleasure to represent the government of Japan and to attend this handover ceremony for the project for reconstruction of a hall at Avele College, which was funded through a grant provided under Japan's Grant Assistance for Grassroots Human Security Projects, GGP. Education is, needless to say, one of the important sectors for the socio-economic development of this country, and Japan has been assisting this sector through reconstruction and upgrading school facilities and dispatching experts, particularly in the field of science and mathematics. I am confident that this project would offer basic means that enable your school to continue your school activities, thus ensuring that all children have equal access to education. Today, I am delighted to see the completion of this beautiful hall, and I would like to express my gratitude to the PTA and the Old Pupils Association for your cooperation. Without your enthusiasm and efforts, this project would not have been achieved so successfully. Whanau aoga. Ia avea lenei faletele, ia wha Sofia ai se naunautai ma le pia ia te oto. Ina ia toaga e ma salii saidi i le whaiga oto mea aoga. Ia oto wha maoni ma usitai i tau matua ma whai aoga.
awa e manuia ai tau olaga awa ina i le lumanai. Whawhetai. Ua o amaia foi le nei aso, sina mea aloga mo oto. Ma le wha moemoega ia te uina i le tau whale tusi. O tusi ata nei, sa tusia e lo whai aoga sa auina le mātou vasega i le sefurulua ai o outausaga. Na auina mai i le agalelei o lo whai aoga o Miss Hiroko Hitaka na tusi mai o te whasoa atu nei tusi mo whanau aoga a Samoa. E whātusi, o lo tusia i gagana e lua, i apani male Ingrisi. Ai lua tusi o lo tusia i le gagana i apani. E ui lava o nei tusi o lo tusia mo whanau laiti, ai ia matamata i ata, ma whaitau i le gagana Ingrisi. Awhai e te fiafia i ata uiga ese o nei tusi, atonu e te manao e amata suesue le gagana Japani. Mātou te fiafia e ofo atu le whesewsani. Taritonu o le a tau fiafia tere i nei tusi. Ladies and gentlemen, I sincerely hope that this new hall will be well used and maintained as a symbol of friendship between Japan and Samoa for many years to come. Ia mana tele le wha iuga o le nei kuata pa lea au auga. Whawhetai tele lava, ia mana ia. O le nei asu, mnatu o le aso le nei na whaia le tua, tātou te ori mo fia ai. Awa o tau wha moe moe. Ono lo wala uina ia o se tala o le ngā ruenga, ai o manatu. E whao atu ai masina u whaafitai i le nei tae au. O le ngā ruenga le nei o tātou hall, o se ngā ruenga o lewa o tau kule. O na o lo tūranga o au o le te whono o le pōda le tātou kolisi. O le ala lea o le mau o le wāwanoa o te whātautei ai tawaru manga o le nei ngā ruenga. I le tausanga e awhi iwa se lau sfulwha na whai ai le fuafuanga al malo o le a whātuto tasi tātou kolisi. A mata ai le pokalama le al malo o le a whasolo tuto tasi kolisi tele i al malo. E iai a vele, ia man kolisi a Samoa, ia man le fifi. A o le kolisi lal nei na a mata ai le fuafuanga al malo. Te le ale na fianga sa iai na ua whaia lea vaenga al tātou malo. Ua sa tuku mai lava i le kolisi. Whaia e la tātou fuafuanga. Te mi mo bua a o iai nga ia la whai o vea mapule a onga. Sa mana ia le nā teipi so se mea na tuai tapa le malo. Ina ua suia le fuafuanga le malo. Ia sa whapenao na ave isea. Ia whamanuianga ai wa tuu lava i le komiti e le kolisi. Whaatinoina la tō fuafuanga. Pei la o na iai le nei vai taimi. O le whiwhilinga o le nei tūranga tofi tūra whono ma whaavae na au mai ai. Whiwhili i le komiti a mātua. Ia whapeata matuai tēne tuai whiwhili mai ai ia le whono po le komiti le te ia le tātou polisi.
o lo o vea la lo toina ma te fono ia a lo o vea presidente o le tamtuai I Samonei ia masui te fono o le port lea I le whawaina mai o le whawhautua o mai whawhau e peila o na iai ta mai se iuli ua ua tu malo ia whapea le whaiwhiau ia whapaia o la ua ia sa bea ma whawhautua le tatu polisi pe o na iai ia maisi vaenga nai ta mai mea na tupuai lea vaenga I tausanga e awhi lua awhi sfuruono ia na iai whaale tonu alo mwhanau pai ai lau fuanga al malo le atapunia le tatu polisi mai sa whatau nuina le finagalo le malo pe lua vai aso mtapunia ai ia ona iai lau fuanga al te linisi matua lato silfia ia na alu wha maura longa I le malo ia matoe tala mai ai le avanoa ia matoe wha awa wailea sa mnatua ia sa lango na fo I le vai na taimi o ina I le taimi le na fufuai se komiti al tatu kulisi nei o le vaenga lea e vaia a mio pulea al tatu kulisi fitfrili fo I lea I ai o se tasi o whaiwhiau e avea ma te fono o le vaenga lea o a mio pulea I te tonu o le tatu kulisi ia o te loa lea ua iai le matango fie le nei vai taimi o le tatou ngā ruenga, sa fōfua mai le lua awhis fu fitu, o avea le sunga ia ma te wheo, ma urua onga le tatou polisi lea taimi. I le lua awhis fu walu, ia na mai ai o na whaile fōfuanga, sa iai le fōfuanga tusia le ata o le nei ngā ruenga, ana whaaduai le lima whetala le polisi. Mai ai le ata ma tusi ai le ata o le ngā ruenga. O le ata lina sa whaatu e whaalava I le umi lea. I le tātou whare. Ai whongafa le lua lisi tū, ai whongafa tasi le tū lea, ona ua maea, ona whausia, whausang fau lea, samsama mai le tū lea. I le lua afsu lua. I le whasolonga o le vaenga, ina ua au mai le tau whonga o nenga ruenga le amtanga. Sa lenga whatia e le komiti ma le kolisi. E tolu miliona le tau maulalo. I le ngā ruenga lea ma le ata lea I le amtanga. Ona toi ai lea o le siftunga inga ona ua le ai se wha moe moe o le kolisi. Ona toi tau mwhai lea toi sisi awala. I le lua awhis furuiva. Sa whapoto ai ma tau mwhai ai e whaia se komiti sa I le tupe ia I lea komiti sa tofia I ai nisi o whawhia ngainga e vea ma teitai o le komiti sa I le tupe ma se komiti tau sa I lia se leni o teimi ana mawai le tolus furuafe o le sa I li ngā tupe o ina foi o na e ai le tō whae le kolisi ina ia tauroa na whaile fōfuanga. O nā toi wadi leo le siata. Le ata lale nā o le iei nei. O le whaalava la I tai mauta. Ai wa whaalava I umi. Ai o lon whaalave na iei pēr ana sila fia to tele. E to whē I la loa le I tūlea. Whaatase ma le tūlea. Pēr ana sila I lisi whale a onga lea. Na o apalaya li e mai. O le loto le nā. O le tūlea. Tau whai lea nāta mai tupe e whai se retaining wall e tā ofi ai e tanu. O mātu le nāta usangan pa wana ngā renga na o le fōfuanga o le tūlanga whali. O na mawalo leo le ata ma ua tūlanga le lei whatatianga. O na tau ofo leo ngā renga le nei. O le tau mawalalo na ofo mai konkarate e ono sa tau ba o tau mawalalo e ono se lau afi so o tuai ma le fitu se lau afi o lona tolu anga I lunga e malu se lau sfu ma tolu afi
Ona tasi leo le finangalo le komiti, le afa o ngā le valu se lau sfutolu afe. E whaatinoina le ngā ruenga ona o ato atoa, ia le whaatinoina o fofuanga e pe ona iai. I le valu se lau sfutolu afe, o iai uma ia whale le tā ua, o le tise, ma tele a vaenga, o ina whaamali e nai, ia le komiti, ia mtu ina tuloa ngā ruenga i le company Seina, Shane's Contractors, mo le whaatinoina o le ngā ruenga. Patoa amata ngā ruenga i lona whaatinoina, i le amatanga tausanga nei. Ina ua tausa ili po whea a au mai ai le valu se lau sfutolu afe. Sa ili le komiti sa ili tupe, matangi sa atuai i le malo ia pani, ma o lato tali mai ai, e mwhaona fsosoni mai i le ngā ruenga. E peita iane, le inga fatia, e le fsosoani, le seleni o fofua mo le mauta nei. I le tau fonga ngā ruenga e vatu sa lau sutolu, e amata mai lunga le fola le fale, a ngā i lunga. E le a fia le fola le fale, le fofua o le fola le fale, le a ngā lue i ai le PTA, ia whapefo i fsosoani mai a tamam tine tuai. Ia ona whasolo lea, e pita iane. O tuai le ngā ioi a le komiti sa ili, le whaatinoina o le lato pito la au. O lea na toe tangi sa ai i Seina, i le company i Faufali. Pe o lea se lato tau whaatakta, ka o lato whaatinoina le fola. O nā maile o le lato tau e tausa la wafe. Ia, ma le lato tutu e mwhai antongi mai tausa la wafe i le tausanga tasi. Ona ma lia whaatasi leo le komiti, whaatasi ai ma le komiti se tupe. Ina ia whao ngā loa nai wawe ai. Lea la o na iei nei leo ngā ruenga. O le tau au whai mo le silfia le tātou mātua, ma le tātou awhia le nei tai au. E tasi le miliona, lua se lau, balu se furuafe, le tau atoa o le whaatidonga o ngā ruenga le nei. Pita iane o le sosani a Iapani, na o le ono se lau afe suma tasi. Ono se lau su tasi afe, le tupe na ina o whaadiliu, le tupe Amerika na tuina mai, lea na mawai lea o le tupe Samoa lea, e ono se lau su tasi afe, lea na whaatino ai le ngā ruenga. Mo le ngā ruenga la o lea ua mai ai lau tau sila. O loo iai nai vaenga i le i mai a o na tistongi a ngai i le company Faufale na rato fausia le tatou ngā ruenga. Tu whatisinga loo iai sita mai ai ta lafu o le a onga nei i le tele na o le lua se lau afe. O loo tau tutuli ia o le esu mai le komiti sa i tupe ale kolisi nei ia o lo whapena o na iai foi wha moe e avea le whaatinoina o nei ngā ruenga ma wha umaina ina ia mawhai o na whaatino ai ia fofuanga e pe o na iai le tātou kolisi pe o na silfia ia ua tele a vaenga e pe o na tu silfia sa iai lava le wha moe o le kolisi nei ina ia tatala whaatasi le lato le hol le nei ia ma le atoanga o le se lau tausanga ai peita iani sa le talwhea ngai ma fuafuanga ma le tau i le whaatinoina o ngā ruenga le kongarate pe ono tu silfia te le a vaenga no o iai sa i ngā se leni nai whai whi au ia ma whanau ma le tātou polisi fo i mai tutuila o fo i mai sa la whai la lato sa i ngā tupe ia ai le o minui lava le ia voi ia le wha moe ia o le tala leo le tātou ngā ruenga e ai le nei teimi e mo le toai le ngā whaafitai i sunga i whaafeangai o lo whaafeangai ma sa i ngā tupe sunga i le tausimta ngā ruenga ia
Fowina, ia whapea fo i le sunga i le tiakono, ia whapea le komiti whafoe. E moni atu fo i le nganga whaafteitele lava i le sunga le li pule ma le ainga whaiaonga. Tusa ma sosoani ma losi i le tātou ngā renga. Lea o tino o tau na wha moe moe o le tātou aonga. E mori whaapitoa foi o whaaftai i le e ai whai aonga mai whafo i le tātou polisi mai tai o Queenie o se mai tai Sirian te lena sosoani nei ngā ruenga. Ia lea sa whea tele o fsota inga ma Japani o si tai lava lea sosoani malosi i fsota inga. Pe ona iei moli atu le nganga whaaftai e lokto ina i ia vaenga pe ona iei tātou whaaftai tele ia i tātou uma o ena sosoani mātua amu ia outou taimi ua taunu ai le miti, o le miti a le polisi, ia le nei o taunu. Ne i manatu ifo nisi o le tātou whaalapo le tonga, pe mātou te pei fo i o le vaenga fo i le o le anga alfalsa ai o atu whai. Mo le rausu sida fia ina o mai a le tūlea, o na lea vai taimi o iai a la whai ma le vaenga lea, ia o i le tūlea sa iai ia official pula onga ma la tu ma ainga fa ya onga ai mo taimi nei ia le o si i le tūlea o le ala lea na fina ngalo ai ia pula onga na i le vai taimi e mta mia se tūlanga fa pe nei e ma fai on fai mo fio na ona va ai mai alo fa nau te tonu le tātou hol o lo iai le hol tamtuai o lo le tūlea ia te wai o le tele a o le tātou waonga o le mawhai o na ofi tonu o le holo lea sa whaatino ai o lea sa si da fia i mātua o le tele lava teimi e whai a tātou lau ngā tongi tā ranga o na o le ofi tonu o le tātou holo o le miti man wha moe moe o le whaunga o nei tausanga o le whaonga ai le tātou holo nei whaatau waifo fuanga al tātou maloe pe ona o masani ai tausanga taitasi.